Hi there. So this is the tutorial to prepare you for the third assignment. So in the last two videos, I show you how to create this conveyor. So I hope that you understand the logic behind. So this is the logic inside the conveyor. Okay, so now you have a robot, a conveyor, and virtual controller ready for your assignment. The next thing you need to do is put the pallet into the station. Where can you find the pallets? So let's go to import library and select your palette. I already did that. And you need to check if the palette is inside the work envelope. So this is, everything is all set. The assignment is to pick this part from the conveyor and put it on the pallet in this layout. Okay, so make sure that the robot is big enough and the pallet is inside the robot envelope. Okay, the next thing is to, let's close this. The next thing is to import the gripper. So I guess you remember this gripper. We use it in the first assignment. So you import it to the station and attach it to the robot. So we're gonna use this gripper. And the next thing is to make a connection between controller, gripper, and conveyors. So let's go back to station logic. So we have controller, gripper, and conveyor. What you need to do is to create two digital outputs and two digital inputs to exchange signal between controller and these two smart components. So in my example, I have assigned QX underscore conveyor and QX underscore keeper. So my first signal triggered the conveyor. When the conveyor is done, send the signal back to the controller under this name. Okay, IX underscore conveyor underscore ready. The same apply to the gripper. So when output from the controller send the signal to trigger the gripper. When the gripper is done, it send the signal back to the controller. So this is the third thing you need to prepare. And you need to have 3 targets. So let me close this. Okay, I have 3 positions. So this is my home position. I have peak position. And I have place position. Okay, so you need to prepare these 3 positions. ก็
วิดีโอนี้จะเป็นการเตรียมตัวเพื่อทำการบ้านชิ้นที่3นะคะ2วิดีโอที่แล้วนักศึกษาก็ได้เรียนการสร้างสายพานนะที่ใน Robot Studio เขาจะเรียกเป็น Smart Component นะอันนี้จะเป็น Smart Component ที่เป็นสายพานนะก็นักศึกษาก็มีสายพานมีหุ่นยนต์แล้วก็มีคอนโทรลเลอร์ใช่ไหมคะทีนี้สิ่งที่นักศึกษาจะต้องทำต่อไปก็คือเอาพาเลตมาวางในสเตชันแล้วก็เดี๋ยวการบ้านเราก็คือจะวาง6ชิ้นงาน6ชิ้นเนี่ยวางแบบเนี้ยอ่าก็คือหยิบจากสายพานแล้วก็มาวางเลเยอร์แบบนี้เลยนะเพราะฉะนั้นก็ให้หยิบให้เอาพาเลตเข้ามาในสเตชันนะเดี๋ยวอาจารย์ลบชิ้นงานนี้ไปก่อนนะเพราะว่าถ้าไม่ลบเนี่ยมันจะทำให้กิปเปอร์งงสับสนว่าอ่าจะหยิบชิ้นไหนเพราะว่าถ้าเราหยิบไปแล้วจากสายพานแล้วก็มาวางเนี่ยมันทับกับของเดิมใช่ไหมคะเวลาปล่อยมันจะมีปัญหานั้นก็เดี๋ยวลบไปก่อนก็แต่ว่าเวลาที่นักศึกษาteach ชิ้นงานใช่ไหมคะให้ให้วางชิ้นงานแบบนี้ก่อนแล้วก็เอามาหยิบมานะก็คือ force ให้สายพานทำงาน force teach ตำแหน่งไปหยิบปุ๊บเซฟปุ๊บแล้วก็ให้มันขึ้นที่มาตรงบริเวณนี้แล้วก็ teach ตำแหน่งเดียวนะเอาแค่ตำแหน่งเดียวก่อนนะแล้วก็ดูว่าคือนักศึกษาจะต้องมีชิ้นนี้ไว้เพื่อเล็งว่ามันตรงหรือยังนะแต่พอถ้าได้ตำแหน่งแล้วก็ลบไปให้หมดนะโอเคโอเคแล้วก็ที่จะต้องเตรียมถัดไปก็คือเอากิปเปอร์มานะกิปเปอร์นี้เราใช้ไปในการบ้านที่1อยู่แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรimport เข้ามาแล้วก็ทำขั้นตอนเดิมเลยนะเพื่อที่จะให้กิปเปอร์มันอยู่ที่ปลายหุ่นยนต์แล้วก็อันที่3ก็จะเป็นนักศึกษาต้องสร้างอ่า2 input 2 output มาเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลกับกิปเปอร์กับสายพานแล้วก็สุดท้ายก็อาจารย์ได้พูดไปบ้างแล้วก็คือตำแหน่งโฮมตำแหน่งหยิบแล้วก็ตำแหน่งวางนะเพราะนั้นก็อันนี้คือ4 สิ่งที่นักศึกษาต้องทำโอเค you need to prepare for things before you proceed. All right. Okay, so when you're ready, we are gonna code our station. So, okay, everything is synchronized to rapid. Okay. What we need to do is so we have like 3 position. Okay. What we need to do next is so we need to prepare our station before proceed ขั้นตอนแรกนะในอ่าเวลาเขียนโปรแกรมส่วนใหญ่เราก็จะโปรแกรมมันเริ่มอ่านที่ procedure main ใช่ไหมคะเราก็เตรียม station ของเราให้พร้อมกับการทำงานก็ส่วนใหญ่ก็จะเคลื่อนที่กับ home reset output ต่างๆนะคะโอเค the first thing you need to do at the beginning of your program is to reset digital output and prepare your robot for the next process. So we're gonna set our output to 0. And you might need to move your robot to home position. The speed can be fast, so should not be
so accurate, and the 2 is our current 2. Okay, so we don't need this, we put the comment. Okay, so we ready to pick apart from the conveyor. Okay, so we gonna set the conveyor. So what we can do, we can use set to QX conveyor 1. Okay, so the conveyor feed the part until the end of conveyor and stop. So we need to check if our conveyor is ready. So we wait for the digital input, which is IX conveyor ready. We wait for on signal, which is 1. Okay. So if whenever the part is ready, the robot should move. Okay, first move to somewhere above the peak position. So I use move J together with the offset. Offset from what? From peak position in the C-axis, positive C-axis, like let's say 200 millimeter. It's also can be fast. So I can copy this argument down here. Okay. Oh, okay. One thing, when you set something, you should reset it. So when you get ready signal from conveyor, you should reset. So set the conveyor to off. Okay. Okay. What's next? So you move down in the linear manner. So I switch to L to peak position. Okay. And this should be slower. And the sun should we need to switch to the accuracy mode. So the sun should be reduced. And the rest is the same. We use the same tool. Okay, we ready to pick it. So we gonna set the gripper QX conveyor. Okay, and we wait for the return signal from the gripper. Okay, which means, okay, at line 41, the part is attached to the gripper. So you are ready to go. You might add this instruction to make a delay, like 2 seconds. Okay, what's next? We're ready to move it up a little bit up. So we can move like L is also fine, but I think move joy is also fine here because we don't have any surrounding area like which can be hit. So move J is also fine. So the reason, so
I saw many students always use move L, which is not wrong, but in some cases it's not appropriate because for move L, the tool of the robot must be straight line during the motion, but so the accuracy must be very high. But for move J, you don't uh, you don't need um, to go in that straight line manner. So move J is faster compared to move L. Okay, so in this case, to just pick it up from the conveyor, so you don't need to use move L. ก็อาจารย์เห็นนักศึกษาบางคนนะใช้ move L ตลอดเวลาซึ่งมันก็ไม่ผิดแต่ว่ามันก็ไม่เหมาะในหลายๆแอปพลิเคชันเพราะว่า move L ก็คือการที่บังคับให้ปลายทูของหุ่นยนต์เนี่ยอย่างในที่คือ Gripper เนี่ยเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงซึ่งบางงานบางการเคลื่อนที่ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นอย่างเช่นบางคนเนี่ยชอบใช้มากเลย move L home การกลับโฮมคุณไม่จำเป็นต้องเป็นเส้นตรงพอเป็นเส้นตรงปุ๊บแบบทุกจอยจะต้องบังคับถูกบังคับเพื่อให้กิปเปอร์เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงเพราะนั้นมันจะเคลื่อนที่เร็วไม่ได้แล้วก็มีข้อจำกัดเยอะอย่างบางจอยก็คือแบบไปไม่ได้นะเพราะนั้นการเคลื่อนที่ตรงไหนที่ไม่ได้ต้องการ accuracy มากให้เปลี่ยนไปใช้ move J นะคะอืมอย่างในที่นี้เราหยิบได้แล้วนะเราก็แค่ยกขึ้นมามันไม่จำเป็นต้องเป็น move L เพราะเราหยิบได้แล้วเนี่ยแล้วข้างๆก็ไม่มีอะไรที่จะชนใช่ไหมให้อาสาคิดถึงตรงนี้ด้วยนะไม่ใช่ว่าอะไรก็ move L อย่างเดียวมันไม่จำเป็นนะอืมแล้วพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยที่โอเคโปรแกรมคุณรันได้แต่เฮ้ยรันเร็วกว่านี้ได้ไหม ก็เนี่ยตรงเนี้ยเปลี่ยนได้นะมันไม่จำเป็นต้องบน move file okay now uh you realize that the not all the movement um is matching to move L instruction. So be careful when to use move L. Okay. Um, okay, we gonna pick it up. Okay, can we use this line 37? Okay, we move part a bit up. What's next? We can move to home. Why not? Move to home position. Okay, at line 44, I think it's too fast. We have the part attached to the gripper. So when you move too fast in the real world, in the real world, it might fall off. Okay, so I reduce the speed. Now we're gonna put it to onto the pallet. So we use the place position. So we might want to align our the robot somewhere above the place position. Right.
Now we're gonna put it on to the palette. So at this point, we need high degree of accuracy. So we switch to the linear mode. So now going to place it, move to place position, speed should be slower, and the zone also should be reduced. Okay. Now we at the place position, we turn off the gripper. Set to gripper to 0. And maybe you might, okay, wait the eye if the gripper ready is 0. And you can, after you release the part at that position, you go back to 200 millimeter above that part. So you can reuse line 47. Okay, do you think we're good? I think we should put some delay in front before we release the part. So we might want to put some delay before we release the part. So that also maybe after. So I recommend that you, before you turn on and turn off gripper, you might want to add a delay like 1 second to make sure that the part is properly grip and properly release. โอเคโปรแกรมเราก็มีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวลองรันดูแต่ก็มีข้อหนึ่งที่อาจารย์อยากฝากไว้ก็คืออย่างเช่น Gripper เนี่ยก่อนที่จะเซตกับรีเซ็ตเนี่ยคือเราต้องบางทีในโลกความจริงเนาะเราก็ต้องเซตทัมเมอร์ไว้บ้างเพื่อที่เผื่อเวลาให้อ่ากริปเปอร์เขาชิ้นงานเขาถูกปล่อยแล้วจริงๆนะหรือว่าหุ่นยนต์แบบถึงตำแหน่งนั้นแล้วนิ่งสนิทแล้วล่ะก็คือปล่อยก็เพราะนั้นจังก็จะแนะนำให้ใช้ไทม์เมอร์นะหน่วงเวลาสัก1 ถึง 2 วินะก่อนแล้วก็หลังการเซตกริปเปอร์นะ all right I think we're good okay I need to call path underscore 10 and we ready to test our code so apply and play. Yep, that's our first version of our code. In the next video, like I said, there must be 6 parts on that palette. How can we put the code for the second part, the third part, and so on? You can add each procedure for each part, that's fine, but your program is very long and hard to read. So in the next video, I'm gonna teach you the
Yeah, the first method. So we write each procedure for each part, and we gonna uh, improve it, improve the readability. We gonna introduce you to variables which you can count the part and use while loop to control the sequence of the palletizing อ่าเดี๋ยววิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละค่ะก็เราวางได้ละ1 ชิ้นทีนี้เมื่อกี้อาจารย์พูดว่าถ้าเราชิ้นที่2ชิ้นที่3ชิ้นที่4เราจะทำยังไงก็ง่ายสุดเราก็เขียน procedure แต่ละอันสำหรับชิ้นงานแต่ละชิ้นโปรแกรมเราก็ยาวลงไปเรื่อยๆค่ะมี6 ชิ้นก็จะมีอีกอ่า6 procedure ถูกไหมคะแล้วก็มันก็ได้นะมันก็ไม่ผิดแต่ว่า readability โค้ดคุณก็จะย้ำก็จะอ่านยากนะจริงๆส่วนที่มันต่างกันก็คือตำแหน่งในการวางถูกไหมเนี่ยมันต่างกันเพราะฉะนั้นวิดีโอหน้าอาจารย์จะสอนวิธีแบบปกติที่เราจะเขียนprocedure 1สำหรับชิ้นงาน1 ชิ้นแล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่จะเป็นมีอ่าตัวนับอ่าว่าตอนนี้ทำงานชิ้นที่1ชิ้นที่2มันจะเป็น variable นะเอาไว้นับก็จะเพิ่มให้โปรแกรมเราอ่านง่ายขึ้นบริหารจัดการได้ดีกว่าเดิมนะก็โอเค see you in the next video บ๊ายบาย